Gɔaa, malɛ. Gɔaa, malɛ, malɛ. Cɛ ner malɛ. Malɛ yɛn diaal. Malɛ kɛ cäŋ däär gua̱a̱th nɛy thi̱nɛ. Malɛ kɛ run waŋ yɛn gar tekä America. Kä malɛ kɛ thiaŋ yɛn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ tekä Australia. Cakɔ yɛn ner yɛn diaal. Gua̱a̱th ni diaal dɔ̱ŋ ta̱y thi̱nɛ. Thaban, dɔ̱ŋ ci nɛy dɔ̱ cia ti lat kɛ rɔ̱diɛn cia kɛ liŋ majority of it. But then bakɛ rɛw kɛn kärɔɔdiɛn kiɛ kɛl kärɔɔ actually. Ɛn ɣöö kɛn, min bekɛ kärɔadɛ a cäŋ bɛ lɛ bä te mi bä mathin. Ɛ ɣöö yɛn tämɛ Facebook tɛkɛ pecni ti nyin ŋuan ti ca create, ca create. Ɛ tha̱a̱ŋ kiɛ la guiykɛ ca create nɛy ti kɔn kua create cär mi kɛ gaat Nuääri. Min bä lar yɛ ɣöö yɛn cuɔr pay attention kɛ kɛ. Malɛ, malɛ. Cuɔr pay attention kɛ ti kɔn dɔ̱ŋ bia duɔl anɛn bɛ lɔcdun di ja̱ jiäk. No, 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 no. No. Te mi kɔn mi tɛ mi wä jiɛ ba kɔ lar yɛ. Thilɛ problem. Ko̱r, ko̱r. Especially yɛ kɔn nɛy ti kɔn ŋäc kɔn ɛ ɣöö te kɔn ko̱r. Wec Nuäärä cɛ rɔ käp kɛɛl ɛn tämɛ. Yes, cɛ rɔ kɛ min dɔ̱ŋ cia liŋ. Thiaŋ cɛ tekɛ bäny ni da̱rɛ ti ca rɔ̱diɛn kuël ɛmääth. Cikɛ wä kä yöt. Ɛn cɛ wur cɔal Tito Biɛl Wi̱i̱. Ɛn cɛ wi̱i̱ ɣöö dɔ̱ŋ tɛ mi di̱i̱t mi te jɛ. Cɛ rɔɔdɛ jiɛ mäth ɛ puc cɛ wä jɛn wä gari wä ka tɛk. Cɛ nɛy ti nyin ti tiɛk ɛ wä jɛ dup mi. Dhɔr cuali biey. Cɛ nɛy ti ba i̱ jiök kɛn tɛk peny ti nɛn ɛ gua̱rkɛ ɛ i̱ kɛn ci wän kä waw cuɔrɛ kɛ liŋ nɛy tɔ ɛ kac ɣɛɛ liw. Thilɛ ram i̱ cop kä waw. But ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö nɛmɛ ko̱r, ka̱n thi̱n dhɔl. Ka cual kɛ rɔ̱diɛn amäth, amäth, amäth nɛ. Cuɔr amɛrɛ diɛɛr. Wec Nuäärä, larɛ jɛn ɛ ɣöö ba lɔ̱ŋ kä situation ɛmɛ. Kɛ ɣöö leader kɛ ca cuuni wään mi cɔal mal mɛtdan. Mi cɛ ku gɔaa, a ca lar ɣöö mal i̱ mi jiääk. Ɣän kä cɛ ku gɔaa din. Ɛn banɛ ku gua̱a̱k go̱o̱r kɔn ɛmɛ. Mi ci ja̱a̱ŋ ɛ guiy ɣöö cien tämɛ ca rɔ ku nöŋ tɛɛt. Tɛɛt run. Kä thok la wi̱i̱ kɛ tɛɛt kɔc lɛ kui̱. Ɣöö thok, tɛɛt la ka wi̱i̱ kɛ thok diɛn. Thok nan la wi̱i̱ kɛ kɛ. Diɛw jɛ ɛn tämɛ muni kɛ pat kɛ kɛ. Ko kɛ dhɔl tɛɛt yɛ la nɛɛn ɛ nɛɛn tämɛ. A ɣöö jäli wi̱i̱ thuɔ̱r biɛɛl, a ɣöö puɔ̱nydɛ ram mi ci bieyni la̱ŋ, kä jɛ rɛy thuɔ̱r biɛɛl a ɣöö tɛt, ci kɛn a pa̱r wee. But päläkɛ. Ɛn tämɛ wutdiɛn yɛ pɛn kä yöt. Cuɔr mɛri diɛɛr. Cuɔr mɛri diɛɛr. Kɛ ɣöö lar kɛ mëëdan ni ca wee, i̱ gat i̱ thon thuɔ̱ɔ̱p biɛl ɔ nööŋni mɔ ŋuɛl. Ɛ kä bi ɛ mäth, ɛ kä bi. Cuarɛ kɛ päl ben. Cuarɛ a cäŋ yɛ cop ni wini. Cuarɛ guic ji̱ ɣöö nɛnɛ i̱ gat i̱ kuec kɛ mi lat kɛ kɛn. Kɛ ɣöö min di̱t ni jɛn ɛ result. Cäŋ ɛ nan ɛn bi gua̱a̱th ɛ cop. Bɛ yɛr mɛ liɛŋ ɛn ɛ thon thuɔ̱ɔ̱p biɛl ɔ luɔ̱c ni ma ŋuɛlɛ. Mëë cikɛ ben in gat rɛɛ kɔn ɛ ci ben kä Pajut. Thilɛ ram mi dee luny jɔw ɛn tämɛ. Mi dɔ̱ŋ tɛ yɛn ɛ tämɛ tɛkɛ nɛy ti liŋ yɛn ɛ cäŋ ɛ ca na wä ni kä Bor. Kän tämɛ nakä män duɔ̱mni rɛy Bor ɛ wanɛ mɔ. Kɛ nɛy tëë kɔn tëë ca joc kä Pajut. Kɔn nɛy tëë ca joc kä Pajut. Ala dee ni tëë ca joc kä Pajut. Ram mi ca kän tämɛ wa cäŋ ni dɔr rɛy Bor. Cäŋ ni dɔr mi kɛ rɔŋ wä Barkɛ Dhɛl. Kɛ ɣöö ca kɛ jiök banɛ loc jɔw la lar raan ni ɣöö ŋua̱a̱ pay ben thi̱n. Ay. Cäŋ ben yɛ Kuoth ɛ te ni nhial ɔ. Cä dee mëë luɔc kɛ ɣän Pajut ɛmɔ. Ɛn tämɛ mɛ te ruac thokdan kɛ kɛn kua nal ɛ nɛ duɔ̱mni. Kɛ ɣöö kua rɔ̱diɛn lɛ go̱r ti cäm kɛ kä na rɛy duaar. Cikɛ wee rɛy a Bor kä cikɛ wee kä Jubɛ. Tämɛ ca rɔ kulɛ la kam ni tɔ kɛ na kɛ na tɔ. Mi liŋ yɛn ɛ tɛ Nuɔri ca na rɛy wanɛ mɔ. Takɛ guth thɔɔth lar jɛ ɣöö nɛy ti kɔn na kɛ na kɛ kɛn nɛy ti pa juɔc kä Pajut cäŋ yɛ wanɛ mɔ. Kɛ ɣöö lo̱k kɛ ɣöö bakɛ nyɔk luc jɔw ɛn tämɛ. Tɛɛt cikɛ ben a rɔ nööŋ maath tɛɛt. Tɛm la liŋä ni ci tɛɛr ni ma ni kɛ la wa ci tɛɛr te diɛn. Ti kɔn nɛɛnɛ jäl kɛ wuluny ba te diɛn kam nhial ni. Lakin cieŋ nan bi riɛkdiɛn ben. Mëë lar kɛ i̱ gal i̱ thon thuɔ̱k biɛl ɔ nööŋ ni mi ŋuɛlɛ. Ŋa̱c yɛn tämɛ, mokɛ wä te ji̱ buɔ̱ɔ̱ri da̱a̱r rɛw. Kɛ mi tɔɔri ca wä yuɔ̱th kɛ ga̱r mi naan. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn gua̱a̱ ba loc thi̱n ɔ. Bɛ rɛ mɛ liɛŋä ni ɛ kä ɣöö nɔ thon thuɔ̱k biɛl ɔ loc ni ma ŋuɛlɛ. Ciɛ yɛn cuɔr diɛɛr peni diaal kɔn ya create ba wee breaking news ci nɛmɛ yo̱o̱ teni yuɔr diɛɛr thi̱n. Ri tɔt jathin. Nöŋ ni kɛ maath amäth kä bä cuɔr diɛɛr. Mi tɔt ni cia liŋ ca lɛl kä yöt pi ci wä dhɔr yual biɛ ciɛ duɔ̱ɔ̱r. Thil ni ri a jiäk kɛn. You know why? Kɛ wä Nuer power. Kɛ wä Nuer power cɛ luny jɔk. Thil ram mi gak kɔn. Thil ram mi ŋak kɔn. Te mi wur cual i̱ biɛl wi̱i̱. Ciɛ yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri min kualɛ go̱o̱r wä bä ben kɛ jɛn tämɛ. Kɛ ko̱r jɛn ɔmɔ ci tuɔɔkä. Cäŋ ɛ dan mëë cɛ tuɔɔkä kä Pajut. Ɛ wä purely kamɛ dan kɛ ja̱a̱ŋ. Tämɛ mɛ te ruac thokdan ɛ biɛl wi̱i̱ ŋäc kɔn ɛ wä gatdan kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ wä gat buli. Ŋäc kɔn ɛ wä Makal Kuɔl jak gua̱a̱mɔ. Ɛ jɛ ram mi ba nyɔk ɣöö. Gat ɣän kɛl mi go̱o̱rɛ wä bä woc kä yɛ. Ɛ wä yɛn ɛ riet ɛ la lar kɛ thilɛ thok duël mi thil raan ɛn tämɛ. Kä nɛy ti kɔn tekä Jubɛ. A cäŋ ɛ jɛn Makal Kuɔl ci kɔn käp ko̱r. Kiɛ cäŋ ɛ jɛn biɛl wi̱i̱ ŋäc kɔn ɛ ci min ɛ jɛn biɛl wi̱i̱ walɛ. Kɛ gua̱a̱p ɛ wuur thi̱n ɔ. Tɛ gat mi pay ɛn ɛn di di̱t ni pay gɔ̱a̱r kä Facebook. Ɛ biɛl wi̱i̱ ja wuur ɛ bɛ wuur. Ɛ ɣän yɛn wat ɛ ber mɛ bi tuɔɔk ɔ. Cuɔnɛ mistake duŋ 2013 cuɔnɛ lɛl inyɔ. Kɛ ɣöö Bul community. Mi tɛ gaatkiɛn da̱a̱r rɛw ni Tito Biɛl kɛnɛ wut cɔal i̱ Makal Kuɔl ti ca jiök ɣöö nɛnɛ, i̱ ruac ɛ lat kɛ Johnson Wulony. I̱ rɛy lɔɔkä mi wä na wä thi̱n. Kɛnɛ rɛy Gawär. Cäŋ cia nɛn i̱ dɔ̱mɔn pɛlɛ bar wi̱cdɛ. Cuɔrɛ yɛ kap wi̱i̱ Biɛl, cuɔrɛ yɛ kap wi̱i̱ community kädan. Thilɛ Bol mi ciɛ lar nɔ. Thilɛ Luaak mi ciɛ lar nɔ mi te kui̱ kumɛ. Nɛmɛ ɛ jɛn secret ja̱a̱ni. Kɛ ɣöö Kuoth da̱a̱n cɔal i̱ Nuɔ̱ɔ̱r, Kuoth wec cɔal i̱ Nuɔ̱ɔ̱rɛ. Canɛ dee ŋa̱c mi kenɛ wa thuɔɔk wur cɔal i̱ Wulony. A wä plan ja̱a̱ni wä lɛ ŋu. Lakin ci Kuoth wä käm raar. A jɛn plan wä dhɔn Nuɔ̱ɔ̱rä ba destroy to the maximum. Who bɛ rɛ bi kään ɔ, ram a kɛl bi kään ɔ, bɛ rɛ submit kɛ ja̱a̱ŋ. But ci Kuoth cu rial lä kä cɛ wa thuɔɔk Wulony. Wulony mi cäŋ bi ja̱l kɛl kɛnɛ Makal Kuɔl. Raan ci Bul community raan a ci kɛk gar wec Nuɔ̱ɔ̱ri. Thilɛ Bul ti ci duɔl i̱ ba Makal Kuɔl i̱ kɛnɛ wur mi cɔal i̱ Tito Biɛl wi̱i̱ i̱ ba kä kuany rɛy Buli i̱ bikɛ wä nyieny kɛ ji̱ Pangak. I mean kɛ ji̱ Yot la Gawär i̱ kɛnɛ Lɔw. No. Gar tɛr kɛ ni kuäniɛn. Makal mɔ bɛ wuur ɛ walɛ. Cɛ Bul bi cɔl i̱ wec gua̱a̱r bia luakä. Bɛ cɔl ni ja̱a̱ŋ kɛ tɔrɔ. A ɣöö bɛ wuur, bɛ wuur. A jɛn kua̱c lɛ jiö mi wee te ti cia nɛn ca gɔ̱r, ca gɔ̱r. Cuɔr diɛ thi̱n. Nɛy ti, kɛ nɛy ti ci Kuoth kɛ nööŋ maath. Kä mäc tëë Pajut, kä Pajut. Ɛ tämɛ mi ka̱n a nööŋ mäc, ba mac mi dee Jubɛ kulɛ wä dek kɛ jɛ, ba ji̱ni. Ba käp kä kɛ. Kuɛ guiy in ti kɔn. Cikɛ tɛɛdi. Tɛɛdi a mo̱ni ɛ bieyni. Kɛnɛ ja̱a̱ŋni wa käp wi̱c carɛ. Dee kɛ nyieny kɛ dhɔl kɔn. Cɛ dee tuɔɔk. Pä yɛn mi lar yɛ ɣöö yɛn a kɛrɛ wut ti̱ti̱, tiɛtdɛ media ni, cuɔr bia, ti kɔn dɔ̱ŋ ba gua̱rä kɛn, la guɛy nɛ kɔn ŋäc yɛn kɛ ɣöö ba kɔn la thuɔ̱k. Mi ciɛ ram mi kɛl kä kɛ, cu diɛ thi̱n. Cu diɛ thi̱n. Ciɛ wä run, ëë ca waw käp, ca ŋu lɛl, ca nɛmɛ cu lɛl, cuɔr diɛ thi̱n. Ba kä gua̱rä kɛn. Lakin the reality ɛ different than mɔ ba gɔ̱rä kɛn. Kɛ ɣöö kɛn ji̱ tɛɛr kua kɔn monitor. Ciɛ jɛn mi lar yɛ, ɛ jɛn ɛmɔ, kɛnɛ ɣöö yɛn, yes, ram nyieny kɛ naan tämɛ, ka ko̱r ɛn tämɛ, ɛ Makal, ɛ gat ɛ cual ɛ ŋa̱t ɛ Tito Biɛl wi̱i̱. Kɛ ɣöö cual ɛ Biɛl, kɛ ɣöö tɛk ɛ ciön wärä, cu pɔk kɔ thi̱n, jäl, guiyni mi naan jäl kɛ jɔkdɛ. Mi nan jäl kɛ jɔk di la mission nan kuɛ ca ka̱m kɛ ja̱a̱ŋ kɛnɛ dhol tetdä mi cɔal i̱ Wulunyɛ kɛ wä yɛn i̱ dhɔt Nuäärä bia wä dee to the point where Nuäär mi wä tek bɛ rɛ cu submit. A jɛn message nan go̱o̱rä wä banɛ focus thi̱n. Canɛ bi focus thi̱n tɛ gatdan kɛl mi ci rɔ mat kui̱ mi. No. Kɛ nɛy ti kɔn mi̱thni kɛn. Rɛw ɛ ti kɛ ɣöö tämɛ ko̱r ca cɛ ɛ ci mɔ mëë ci tuɔɔk kä Pajut. Ɛ nɛmɛ ci kup ci tuɔɔk walɛ dɔ̱ŋ ɛ ɣöö ci dɔ̱mac wä thiaŋ kɛ mi nan kɛ run kɛ cɛ rɔ bi nyɔk käp cuɔ̱ŋ. Ɛ bɛ mäni ɣöö dɔ̱ŋ bɛ cua jɛn get to Jubɛ. Thilɛ Kuoth ka yɛ. Ala wä dhɔl kɔn ka thi̱n ka bumkɛ cuɔr diɛɛr. Ɛmɛ ca lɛl gaat bo̱r cäär yi wanɛ cäŋ bɛ wä tundurɛ. Mäni ja̱ŋ miɛ dɔl tuŋ ni tämɛ. Kiɛ tɛt miɛ lɛl ŋa̱t ɛŋni. Bikɛ wiee ŋuan. Bikɛ wiee ŋuan. Kɛ la wä jɛn cuɔrɛ diɛɛr cu la thiec na ka wini i̱ kä cɛ cu wee di no ji̱n lät ni lätdu. Lätdu mi nan lät kɔn ɛ ciɛ ɣän dee yi jiɔ thank you ɛlɔ̱ŋ mɛ kulɛ ruac kɛ tiɛt jɛ ɛn tämɛ ni da̱rɛ wä ti. Cäŋ ci signal ɛ cäŋ cɛ jiääk bɛ la ŋuɔ̱t ɛ gɔaa network dä kɛ yɛn. Tɛ dämaar kɛl miakä US ɛn gua̱a̱mɔ. Cɛ tämɛ cɛ thil problem duŋ network kä. Kɛn kɔn go̱o̱r kɔn kɛ tɔ̱rɔ cɛ telephone ɛ moc kɛ yio̱w kɛ pay. Kɛ cä bi lɛ run out of network. Ci jɛn ɛ mi gɔaa nɔmɔ. Dämaar cäŋ i̱ ciöt bi lɛ la̱r nɛ kɔn. Dee jiɔni ji̱ thank you. Cärɛ kɛ ta̱a̱ nan lät kɛ yɛn diaal ko kä jɛn kuala jiɔ yɛ mi cɛ tekɛ gat mi ca moc buɔt waŋ ko̱o̱r. Banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl as a Nuer community, as a Nuer family. Kɛ wä di kɛ wä Nuer ɛ kɛɛl. Nɛ mɛ riɛkdan mɛ lar yɛ pan. Ram ɛ ci mi gɔaa gɔ̱r kä internet cɛ kɔr i̱ many ɛ gɔaa. Israel mɛ ɛn tämɛ mɛ luaŋ ɛ ko̱r ɔ. Ɛ wä kɛn ca guiy ɛ wä kɛn tekɛ rɛ jɛ lamni. Kä ca kä göl piny wi̱c jɛ lamni diaal. Lakin ca rɔ̱diɛn thiec wä kɛn bikɛ tek di. Thiec nhiam ca thiec rɔ̱diɛn kiɛ akin, I mean, wä bikɛ survive, wä bikɛ cieŋ. Bikɛ cieŋ di kä Israel. The only mi ci ben raar kɛ kɛ ɛ wä kɔn banɛ cieŋ as a survival. A survival cualɛ di kɛ thok Nuäärä. Ɛn kuɛ gua̱r wanɛ ba nɛn nɛ kɔn. Ciɛ jɛn ala wä ɛ survival nan tekɛ. Kɛ thok Nuäärä mi riɛ gɔ̱a̱r piny gua̱a̱m ba ŋa̱c nɛ kɔn ɣöö survival luɔtdɛ lɛ ŋu. Ɛ? Ci kɛn decide nɔ. Kɛn ji̱ Israel. A ɣöö kɔn the only way ɣöö banɛ cieŋ kä Middle East banɛ tëk. Banɛ tëkdan banɛ la kä survival. As we speak kɔn Nuääri. A ɣöö banɛ survive kä South Sudan a ba wec Nuäärä ba cɔl wec Nuäärä. We have to adapt the same thing. Min ca lɛl ji̱ Israel, we have to adapt it. Yes, te kɔn kɛ nɛ kɔn ti te kui̱ gua̱n tɛ̈r ci mɛ te ti ti ɔ biɛl jɛ nyieeny kɛ dhɔl walɛ. Gat kɛl ba nä nɛ rɛw te ba nä. Ɛ jɛn ti ti ɔ biɛl ɛ kula gatdan ciɛ problem. Mäni ɛn gat Israel tämɛ. Mëëdan la tɛn nɛ kiɛn ti la warä thi̱eŋ jɛ lamni ti guic kɛn ɛ wee ci wä te kɛl kɛ jɛ lamni. Ɛ dɔ̱ŋ ɛ jɛn bi kulɛ tek. Ɛ? But mëë ci kɛn lar wä bikɛ cieŋ ɛn ciaŋ ba survival. Either banɛ li̱w or banɛ tek. Kä wä banɛ tek biɛ lar kɔn the same thing. We have to adapt this. A ci mɔ wä nɛ kɔn la ŋuaŋ na tek wä mi cual nationalism, mi cual nationalism. Mi la thunu na. Ko nationalism bɛ yɛ da̱a̱k. Bi ram wee ɛ national. I̱ caŋ bi cɔl i̱ tribal person. Tribal person. Ji̱n ŋäc luɔtdɛ. Ŋäc meaning dɛ different wä ba na cɔl tribal. A wä ba na cɔl tribal ciɛ mi jiääk. Kä kɛ wa̱i̱ gula mi gɔaa. Wanɛ mɛ ba i̱ wi̱c yɔɔ ji̱n i̱ mi cieŋ i̱ gat luk i̱ mi ruac jɛ thok Nuäärä. I̱ ji̱n i̱ tɛkɛ wäni ti cu bi a lari i̱ kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ te na kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ i̱ te na kɛɛl kɛ tɛɛt. I don't give a damn. Kä Kuoth go̱o̱r. Maley, ɣän tɛkɛ meeting mi dee attend ɛn tämɛ ca ŋä yɔ telephone. Dɔ̱ŋ bɛ ba yɔt every second. Dɔ̱ŋ bɛ nɛmɛ bɛ interrupt. But ɣän mi jiök yɛ ɛ ɣöö, yeah. So mi lar ni jɛ yɛ ɛ ɣöö yɛn wä yɛ da̱a̱k ɛ wur cɔal Makal Kuɔl kɛnɛ Bul, kä da̱a̱k ɛ wur mi cɔal i̱ Titi Obiɛl Wi̱i̱ kɛnɛ Bul community. Mɛ te kɔn ko̱r thi̱n ɛ, mɛ te kɔn thi̱n ɛ tämɛ ɛ ko̱r. Ɛ ko̱r kä kamdan kɛ ja̱a̱ŋ ca tɛɛt ca kɛ wä ma thi̱n ɛ kɛn. Ku la wee tɛɛt is up to them. Is up to them ni mɛ dan ci kɔn kɛ go̱o̱r. Ram ɛ go̱o̱r kɔn ɛ jɛn ja̱ŋ ɛmɛ. But mi ci tɛ̈r rɔ̱diɛn wä la̱t thi̱n. Cuɔrɛ diɛɛr thi̱n. Tämɛ talpon ni yua̱r kɛ jɛ, ɛ dɔ̱ŋ bɛ tɛkɛ meeting mi diɛ wä thi̱n nin. Ɛ dɔ̱ŋ gulɛ, tämɛ cɛ network dä, cɛ ŋa̱r ŋa̱r. Ɛn ɣöö, ɛ jɛn gua̱a̱th tɔt nan dee la̱r yɛn ɔ. Cuɔ̱ŋ ɛ bum, ɛ ko̱r ɛ jɛn cia nɛn ɔ, ɛn mëë di̱i̱t ɛ tuɔɔk ɛ ruac bi lony thi̱n, tämɛ ci wi̱cdɛ pɛn kä yöt, kän dɔ̱ma cɛ rɔ bi nyɔk biɛt, ca duth thi̱n ɔ, amäni ɣöö ci na cop kä Jubɛ. Kä yɛn gaat kɔn ɛn te kɛɛl kɛ ma biɛ, kiɛ mi dɔ̱ŋ tɛɛr amɛ a gui̱i̱ wanɛ mɛ, kɛ ŋa̱c yɛ la ka gui̱i̱ tha̱a̱ŋkiɛn, yɛn cuɔr lɛl ɛ diɛɛr, kɛ ɣöö mi ca kɛ jɔl kɛ pel ɛ cikɛ ben kui̱ mɛ, na jɔk mi cɛ luaar kɛ yɛ. Cuɔr lɛl ɛ nyuur, cɛ luaar kɛ yɛ already. Ɛ kɛn majority ben wanɛ mɛ. So tɔ̱rɔ̱ kɛn kɔn dee la̱r yɛ ni ɣöö min di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ, my message, yes, ram nyieeny kɛ kɔn kä yöt ɛn tämɛ, te ruac thokdanɛ, mɛ bi wuur ɛn tämɛ, ɛ Tito Biɛl. Kɛnɛ tɛɛr kɛ ti kɔn. Ba cuɔr diɛɛr thi̱n. Cuɔr ɛ guiy Tito Biɛl i̱ dhol buli. Guɛy ni ɣöö Tito Biɛl ca moc kɛ juray, ɛ juraydɛ, ɛ jɛn nyieeny kɛ kɔn. Ruacdɛ bɛ cuɔ̱ŋ inɔ, bia te mal ni walɛ yɔɔk kɛ thiaŋ kɔkɔ, bakɔ yɛ moc kɛ update, wee cikɛ buut i̱di. Ɣän bia te mal, wee Nuäärä cuɔ̱ŋ ni kɛɛl. Nuäärä kɛl. Power Nuäärä cɛ luny jɔw. Thilɛ mi ŋa̱a̱k jɛ. Nuäärä kɛl. Nɛmɛ mi ka̱mkɛ kɔn ɛ Kuoth. Power ɛmɛ mi ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn. Thil ram mi biɛ naŋ. Thilɛ ram mi biɛ naŋ. A cäŋ ɛ ram mi ben ni nhial. Ɛ mi ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn. Nuäärä kɛl. Bia cäŋ, bia tekɛ mal, kän dhɔl bä, ŋot kɛ bumkɛ, ni kɛ buɔ̱m wec Nuäärä mɛ wal. Nuäärä kɛl, Nuäärä kɛl, kä Nuäär ci power ɛ cɛ luny ni jɔk. Thilɛ, ɛ nɛmɛ mi bi Kuɔth. Thilɛ ram mi biɛ woc. A yäŋ kuɛ la ram mi kɛl. Thilɛ ram mi biɛ woc. Ɛ mi ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn. A wan kɛn ja̱a̱ŋ, bikɛ ri, ɛ tämɛ ruac kɛ, ɛ tämɛ kɛ wä jäl kɛ kɛɛl, wi̱i̱ kɛ kɛ thok jalamni, kä ba rɛ cuɔyɛ, bikɛ wi̱i̱ni kɛ lueel ɛ yɔ̱ɔ̱k. Kɛn tɛ̈tkiɛn kɛɛl. Nuäärä kɛl. Nuäär power. Bia te mal.